Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahil jalali wal ikram, hayyun la yamutu qayyumun la yanam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, al-alimil hakimil malikil allam, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila daris salam, khairul bashar wa afdalil khalqi wal anam. Wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a subulas salam. Teman-teman sekalian, sahabat channel kami yang dimuliakan oleh Allah, berbahagia dan bersyukur kita kepada Allah dipertemukan kembali dalam waktu dan media yang baik tentunya insya Allah dalam rangka menuntut ilmu, diantaranya dengan mengikuti program kita bersama membaca kitab atau salah satu kitab dari kitab-kitab ilmu syar'i yang ada, yaitu kitab Safahat min Sabril Ulama. Seperti ini kitabnya, yang sudah sampai pada halaman 176, yang mana kita akan melanjutkan membacakan biografi daripada Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah, dan langsung saja. An Ahmad ibn Abil Hawri qala sami'tu Marwan yaqul ma wusifa li ahadun illa ra'aituhu duna sifah illa Waqi' fa innahu fawqa ma wusifa li. Ahmad ibn Abil Hawri berkata, aku mendengar Al-Imam Marwan berkata, tidak ada seorang ulama pun yang digambarkan karakter mereka kepada diriku, melainkan saat kujumpai ulama yang digambarkan karakternya kepadaku tersebut, ternyata kurang dari apa yang digambarkan atau tidak seperti ekspektasi. Kecuali Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah, beliau melebihi ekspektasi. Allahu Akbar. Kemudian dari Yahya ibn Ma'in, qal wallahi ma ra'aitu ahadan yuhaddithu lillahi ghairu Waqi'. Demi Allah, aku tidaklah menjumpai seorang pun alim yang menyampaikan hadis atau berbicara dengan ikhlas kecuali Al-Imam Waqi'. Wa ma ra'aitu rajulan ahfadha min Waqi'. Tidak aku mendapati seorang pun yang lebih kuat hafalannya daripada Al-Imam Waqi'. Wa Waqi' fi zamanihi kal Auza'i fi zamanihi. Dan Al-Imam Waqi' di periode kehidupannya adalah seperti Al-Auza'i di masa kehidupannya. Kemudian Jarir Ar-Razi berkata, Qadim Ibnul Mubarak faqultu lahu ya Aba Abdurrahman man khalafta fil Iraq qala Waqi' qultu thumma man qala Waqi' thumma Waqi' wa qala Muhammad ibn Amir al-Musisi sa'altu Ahmada Waqi' ahabba ilaika aw Yahya ibn Sa'id. Maaf, kita tunda dulu sampai sini. Jarir Ar-Razi berkata, Al-Imam Abdullah ibn Mubarak datang ke kotaku. Kemudian aku bertanya kepadanya, wahai Abu Abdurrahman, siapa yang kau tinggalkan untuk menggantikan posisimu di Irak? Beliau berkata dan menjawab, Waqi' Ibnul Jarrah. Kemudian aku tanya lagi, siapa lagi selain beliau? Waqi' Ibnul Jarrah, tidak ada lagi. Kemudian Muhammad ibn Amir al-Musisi berkata, aku bertanya kepada Ahmad. Kemungkinan ini adalah Imam Ahmad ibn Hanbal. Waqi' lebih kau cintai daripada Yahya ibn Sa'id? Apakah Waqi' lebih engkau sukai daripada Yahya ibn Sa'id? Kemudian kita bacakan di sini, wal muqaranatu takunu baina itsnaini min tabaqatin wahidah. Pertanyaan yang berisi perbandingan ini berisi perbandingan satu periode antara dua orang imam. Wa kana Yahya ibn Sa'id al-Qattan fi tabaqati Waqi'. Dan Yahya ibn Sa'id yang dimaksud adalah Yahya ibn Sa'id al-Qattan karena beliau semasa hidup satu periode dengan Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah. Wa huwal maqsudu huna, dan beliaulah yang dimaksud di sini. Adapun Yahya ibn Sa'id al-Ansari fahuwa min tabaqatil A'mash waz Zuhri. Karena Yahya ibn Sa'id al-Ansari bukan satu periode dengan Al-Imam Waqi', melainkan satu periode dengan Al-A'mash dan Al-Imam Az-Zuhri, atau dari kalangan juniornya At-Tabi'in.
Baik, teman-teman sekalian dimuliakan oleh Allah. Kemudian dikatakan lagi di sini, Sa'altu Ahmad, diulang ini dalam kitab ini memang sering terdapat pengulangan. Waqi ahabba ilaika aw Yahya ibn Sa'id. Yang lebih engkau sukai itu adalah Imam Waqi' atau Yahya ibn Sa'id Al-Qattan. Imam Ahmad menjawab, Waqi' Ibnul Jarrah yang aku lebih cintai. Kemudian aku katakan kepadanya, yaitu Muhammad ibn Amir Al-Musisi berkata, Kaifa faddaltahu ala Yahya wa Yahya wa makanuhu minal ilmi wal hifdi wal itqani ma qad alimta. Bagaimana mungkin wahai Imam Ahmad engkau lebih mencintai Imam Waqi ketimbang Yahya ibn Sa'id Al-Qattan, sedangkan engkau tahu betul bagaimana posisi dan kedudukan Imam Yahya ibn Sa'id Al-Qattan dalam bidang ilmu, dalam bidang hafalan dan kepakaran, al-itqan. Kemudian ini sangat penting nih ya, menjadi sebuah prinsip daripada Imam Ahmad ibn Hanbal. Qal Waqi'u kana sadiqan li Hafsa ibn Ghiyas falamma waliyal qada'a hajarahu. Imam Waqi' itu kenapa aku lebih cintai? Karena beliau dulu berteman dengan seorang yang bernama Hafs ibn Ghiyas. Dan ketika Hafs ibn Ghiyas ini menjadi seorang qadhi, menjadi seorang hakim, Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah meninggalkan Hafs ibn Ghiyas, meninggalkan kedekatan dengan Hafs ibn Ghiyas karena kedekatan dengan penguasa adalah fitnah bagi ulama. Sedangkan Inna Yahya kana sadiqan li Mu'ad ibn Mu'ad. Sedangkan Imam Yahya ibn Sa'id Al-Qattan dulu merupakan teman daripada Mu'ad ibn Mu'ad, dan ketika Mu'ad ibn Mu'ad dipilih menjadi qadhi, Al-Imam Yahya ibn Sa'id Al-Qattan tidak meninggalkan orang tersebut demi kehati-hatian, begitu ya. Ini prinsip daripada Imam Ahmad. Mengapa beliau lebih mencintai Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah. Kemudian Abdul Razzaq berkata, Al-Imam Abdul Razzaq berkata, aku melihat atau berjumpa dengan Al-Imam Sufyan Ats-Tsauri dan juga Al-Imam Sufyan ibn Uyainah dan juga Ma'mar, Malik, dan juga aku telah bertemu fama ra'at ainayya misla Waqi', dan sungguh kedua mataku ini tidak pernah menyaksikan berjumpa dengan orang seperti Imam Waqi' dalam kehebatannya. Faqad qaranahu Abdul Razzaq bi rijalin minat tabaqati allati fawqahu. Di sini Al-Imam Abdul Razzaq membandingkan Imam Waqi' dengan para ulama dari periode yang lebih senior di atasnya. Wahum a'immatun min kibari atba'i tabi'in, dan mereka adalah para imamnya atba'at tabi'in. Kemudian Abdullah ibn Ahmad ibn Hanbal berkata, Sami'tu abi yaqul kana Waqi' hafidhan ma ra'aitu mithlahu. Abdullah anaknya Imam Ahmad berkata, aku mendengar ayahku yaitu Imam Ahmad berkata, Waqi' adalah seorang hafid yang tidak pernah aku lihat seperti beliau. Wal Imamu Ahmad fi tabaqati allati tali tabaqata Waqi'. Dan Imam Ahmad perlu diketahui beliau hidup di masa sesudah Imam Waqi', artinya bukan satu periode kelahirannya. Kemudian Bishr ibn Musa berkata, Sami'tu Ahmad ibn Hanbal yaqul, aku mendengar Ahmad ibn Hanbal berkata, ma ra'aitu qattu, aku tidak pernah menyaksikan sama sekali Waqi', seorang yang mithla Waqi', seperti Al-Imam Waqi', fil ilmi wal hifdi wal isnadi wal abwabi ma'a khusyu'in wa wara'in. Dalam hal keilmuan, dalam bidang hafalan, dan dalam masalah periwayatan serta pembukuan dan pengkodifikasian kitab-kitab, selain daripada kekhusyuan juga dan kewaraan Al-Imam Waqi' Ibnul Jarrah. Kemudian Al-Imam Adz-Dzahabi berkata, yaqulu hadza Ahmad ma'a taharrihi wa wara'ihi. Imam Ahmad berkata perkataan yang barusan kita dengar, yaitu dalam kekaguman beliau terhadap Imam Waqi' dalam bidang ilmu, hafalan, sanad, pengkodifikasian, dan juga kekhusyuan dan kewaraan beliau. Padahal Imam Ahmad itu adalah tipe orang yang sangat
taharri ya, dalam menilai itu sangat hati-hati dan juga wara. Wa qad syahadal kibara mislah Hashim. Padahal Imam Ahmad juga telah berjumpa menyaksikan tokoh-tokoh besar seperti Hashim, Sufyan ibn Uyainah dan juga Yahya al-Qattan, kemudian Abi Yusuf al-Qadi wa amsalahum. Kemudian Al-Imam At-Tirmidzi berkata, Sami'tu Ahmad ibn al-Hasan yaqul, Su'ila Ahmad ibn Hanbala an Waqi'in wa ibn Mahdi, faqala Waqi'un akbaru fil qalbi wa Abdurrahman imamun. Aku mendengar Ahmad ibn al-Hasan berkata, Imam Ahmad ditanya mengenai Waqi' ibnul Jarrah dan Abdurrahman ibn Mahdi. Maka beliau menjawab seraya memuji keduanya. Kalau Al-Imam Waqi' ibnul Jarrah itu lebih terasa besar dan agung dalam hati, sedangkan Abdurrahman ibn Mahdi adalah seorang imam. Wa hadha min adabil imami Ahmad fa innahu law qala mathalan Waqi'u afdalu la awhama hadha anna Abdurrahmani ibn Mahdi dunahu aw laysa bi syai'in. Ini adalah termasuk jawaban Imam Ahmad yang dilandaskan pada kesopanan atau adab beliau terhadap orang-orang senior, di mana seandainya misalnya Imam Ahmad sekedar menjawab Waqi' itu lebih afdal daripada Abdurrahman ibn Mahdi, maka orang yang bertanya akan salah memahami dan akan mengira bahwa Abdurrahman ibn Mahdi itu dunahu, berada di bawah kredibilitas daripada Waqi' ibnul Jarrah, au laisa bisyai, bahkan tidak dianggap tidak ada apa-apanya. Fazakkahu aidan biqaulihi wa Abdurrahman imamun. Maka beliau pun mengagungkan atau memuliakan Al-Imam Abdurrahman ibn Mahdi dengan mengatakan beliau adalah seorang imam. Kemudian an Jarir qala ja'ani Ibnul Mubarak faqultu lahu ya Aba Abdurrahman man rajulul Kufatil yaum fasakata anni thumma qala rajulul Misraini Waqi'un wal Misranu al-Kufatu wal Basra. Dari Jarir berkata, telah datang kepadaku Abdullah ibnu Mubarak dan aku katakan kepadanya, wahai Abu Abdurrahman, yaitu Abdullah ibnu Mubarak, siapakah tokoh daripada orang-orang Kufah hari ini? Beliau pun terdiam. Kemudian beliau menjawab, Rajulul Misraini, tokoh daripada dua kota, yaitu yang dimaksud adalah Kufah dan Basra adalah Waqi'. Jadi bukan cuman Kufah ya. Jawabannya dengan dua kota. Padahal pertanyaannya siapakah tokoh daripada Kufah? Dijawab dengan Rajulul Misraini. Tokoh dua kota adalah Waqi' ibnul Jarrah, yaitu tokoh daripada Al-Kufah wal Basra. Dan terakhir di video kali ini Abbas Ad-Dawri berkata, aku menyebutkan di depan Imam Ahmad sebuah hadis dari hadis Syu'bah. Maka kemudian faqala li man haddatsaka bihadza, siapa yang telah meriwayatkan hadis ini kepadamu wahai Abbas Ad-Dawri? Kemudian aku katakan Syabbabah ibn Siwar. Yang meriwayatkan kepadaku adalah Syabbabah ibn Siwar. Kemudian Imam Ahmad berkata, lakin haddatsani man lam tara aynaka mithlahu. Sedangkan aku mendapatkan hadis yang sama dari riwayat seorang yang belum pernah dilihat oleh kedua matamu, yang dimaksud adalah Waqi' ibnul Jarrah. Wallahu ta'ala alam bisawab. Semoga bermanfaat. Barakallahu fikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.